Hello, everybody. Shenseea is like my best friend. Shenseea is my artist. Shenseea is my everything. So, unu stop asking about Shenseea. 3 years now, unu ask about Shenseea. Ramesh is here. Lava, we had to pay for the big light for my birthday. Hold on, hold on, hold on. Happy birthday. Happy birthday, Ramesh. More life and more blessing. What kind of tear this mi a get for my birthday? No, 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 no. We a ease yuh up tonight. When nobody not, nobody. Arrest mi, arrest mi, brother, for show tonight, you know, 'cause, you know, people, people. You know, Shenseea have a sold out show in Washington, D.C., right? Right. Right. So, you know, so if you know you want the tablets, I got them. Right. And people, just to inform everybody right now up on the show, we spoke yesterday. And let everybody know, over the week, during the rest of the week and the weekend, and Monday now, mi can't tell unu how much tablet we a go give away. Listen to everybody over here who a go contribute. We nah go buy the tablet dem up here in America. We not gonna buy tablet in America. When mi know how much money mi get, mi a go send the money to Ramesh. Surprisingly great. Right? Right, Ramesh? Right. Alright then, and tell dem what yuh do from there. So how yuh got sort out everything. When mi send the money to Ramesh, mi a go send the name and people dem who win with phone number. Yeah, mi just want my secretary contact dem and then get dem. If dem inna Kingston, we deliver dem at a central point and meet dem. If dem out of town, we use Knutsford and we all pay for the Knutsford and let dem go there and pick it up. Right, and listen, people, don't go to Ramesh office. No, dem can't come. Dem office lock. Don't go to Ramesh office, and remember mi tell unu again, unu don't call me or inbox me or DM me. I don't have any tablet. The tablet dem have to give her on the show. What kind of tablet yuh a talk about? Oxygen, Advil? What yuh a talk about? No, no, mi, 'cause the one named Suku, him deh pon a talk about two Tylenol or two Motrin. Mi tell him seh no. Who name Suku? Okay. Yuh know, one $2 brother weh mi know, $2 friend. Yeah, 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 yeah. So leave it alone there, so. So, Monday, we talk more about it. We just want everybody know seh as yuh deh as proof. So Monday we talk about it, go and enjoy yuhself birthday. So what a gwaan? Nothing deh fi talk about. Can't talk 5 minutes on my birthday, you know. What? You look the fuckery. Yo, listen, over here nuh safe, you know. Oh. Mi nuh business about nobody. Mi nah no shame. Pussyclaat! Unu hear that? What dem a go seh? What dem a go seh? Memba, memba, you know. Mi a nuh batty man, you know, so mi nuh have nothing fi shame about, you know. Right. Good. So mi good. And mi a good youth. So mi nuh have nothing fi shame about. So you know seh Ramesh Johnson can get love the fuckery still. Remember seh mi boss real dog. Okay, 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 okay. So, Ding Dong have a song name Gwe. Yeah. Gwe. So, dem a seh dem waan see yuh do the dance, Gwe. Yuh never see mi do it pon Shenseea Instagram. Dem a seh dem waan see yuh do it right now. No, mi can't dance, mi nuh dance, brother. Yuh want mi drop, yuh want mi, brother, mi have, first thing, mi have K foot. Yuh want the two foot dem knock up and mi drop inna mi room for my birthday, brother, and yuh hear seh we can't do the tablet dem next week. A true. A true, a true yuh a talk, a true yuh a talk, a true yuh a talk, a true, a true, a true. Yes, yes, your program hot still. Okay, but weh yuh hear now? Mi glad mi hear seh a pure mix up gwaan over here, but yuh done know my life nuh too mix up, so mi nuh good enough. Just deh a try live the life as best as possible, yuh understand? So that dem talk about mi show seh over here mix up? Yeah, and mi hear seh World Dawg own 40% of the life because him deh pon it most of the time. And wah again yuh hear? 'Cause yuh hear whole heap though, man. Yeah, man, mi hear mi tell yuh seh that, man. Laugh on a hot, hot thing, man. Lava, that mi a tell yuh bout. Come like yuh need a manager. Can't give dem water, the free promotion for your big life. Over 7,000 people a see it, nuh, brother. That mi a tell yuh bout the youths, nuh, brother. See? Yuh deh pon dem big live, yuh know, yuh seh, yo, yuh got, yes, sir. And yuh don't even tie out your beard properly. See one and two grey hair deh pon it, brother. Come on, man. Up with the image, brother. What's wrong with you, Lava? Ramesh. Over here nuh safe. Hey, watch it. We can't watch the pressure. We can't watch the pressure. We just press delete and go to bed, you know. Okay, yeah, everybody a seh, seh like yuh love fuckery, eh? Everybody waan know, 'cause dem a type on the wall, so mi a go type, mi a go ask the question, right? Yeah. Dem a talk bout the jacket weh a gwaan inna Jamaica now. Weh a gwaan inna Jamaica, 'cause mi nuh know. Which jacket? Mi nuh know. Everything is fine. Well, dem a seh mi have rum issue, you know, so mi mek whole heap a suit. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Okay. Which jacket? Talk properly, man. No, unu look pon the wall, you know. Look pon the wall, 'cause mi nah call nobody name. Yeah, mi nuh see nothing. Mi see crying, mi see Ramesh ready, mi see people laughing and crying. Mi nuh see nothing. Okay. I paid the bundle. They were supposed to go on. See Entourage a seh fi stop. Entourage and a party fi go play. If dem pon this stop coming so much. Yo, yuh acting on the whole of Ramesh Entertainment deh pon yuh live, you know, brother. Oh, oh. I forgot seh my live join to it. Sorry. I forgot seh mi mek it hot. Sorry. Sorry, Lava. Mi just a wonder, oh, whole heap a people dem over here. Mi just a see seh my live join to your live. Sorry. Yuh really love fuckery fi true. So, come we start fuckery then. Yeah. So, dem a seh, a which girl waan get Skillibeng jacket? Mi nuh know nothing bout Skillibeng life. Nothing out a other girl waan style a big artist. Mi nuh know nothing bout that. Weh that deh? Mi nuh see that. Okay. Mi never, a first mi a hear that. I swear pon mi life, a first mi a hear that one deh. Mi nuh know what one. Dem haffi put mi that next week, so. Okay. Everybody up on the live a ask some night, mi tell dem seh mi nuh know, but a true yuh love the fuckery and know mix up. Yuh know the mix up a gwaan a Jamaica. Mi nuh know bout that one deh. The only thing mi know bout Skilly, I seh Skilly is a good artist. Mi nuh know nothing else bout Skilly. And him come from Saint Thomas. And mi a wait pon him fi voice pon one song fi mi fi 4 months and mi nuh get it. That alone mi know. Pussyclaat Skilly. How long? Mi nuh know nothing else. How long? How long? Bout 4 months. Skilly body a fuck. Mi nuh know weh him get dem flow from. And yuh hear the man name, brother, the man name Skilly, so the man skill. Yeah, man, body a fuck. Bad. Him have a perfect name. Bad. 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 So people pon the live, so yuh see anything pon the live or yuh waan answer? Eh? Eh? Mi nuh know, mi nuh see no question a come. A pure laugh, dem a laugh, look like mi a comedian. I wonder if mi can try a fight, 'cause Oh, hold on, hold on, hold on. Somebody ask, why yuh block Pink Koala? Mi nuh block Pink Koala. How mi fi block Pink Koala? Mi repost her, Pink Koala tell mi happy birthday today. Oh, boy. Oh, somebody ask if you're single. No, I'm taken. Okay, you heard that. All the ladies that's looking me on the live, I'm taken, okay? I'm off the market. When you hear that? Except for the visitation. Okay, good. Mi nuh ask him no question deh. Unu ask him. Have you found What else yuh ask? Mi nuh ask. Dem, mi read, just answer any question yuh want to ask. So awful. It's everything. I'm just trying to. Mi see one girl seh bop bop. One girl seh mi nose big. Yeah, that's where it go. Chin Unique, a yuh bed now, yuh know just deh pon, dem seh yuh have gym earlier, man. Yuh deh pon the people dem live, Chin Unique. She nuh leave over here. She nuh leave from over here now. I lie, I really don't, boss, I'm going to my bed. I have gym tomorrow. No, lie, shorty, lie. Anytime I press the other, she decline it. No, she nuh left. She nuh miss no chat and laugh. Hello, everybody. Shenseea is like my best friend. Shenseea is my artist. Shenseea is my everything. So, unu stop asking about Shenseea. 3 years now, unu ask about Shenseea. Fuck a unu. That's why mi never waan ask that question, 'cause dem keep on ask. Shenseea thing, so she have the good comfort. What's wrong with unu? And she a trending girl. Leave the, what happened to unu? Leave Shenseea out of this, man. Unu hear that? Good. Unu hear that? What she mean by good comfort? Mi nuh know, go listen the song now. Big as a mess. No, chup, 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 yuh deh right, that's No, brother, yuh have to play the song, mek we hear what she a seh, then now we talk about the song. No, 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 mi not talk about that. But mi seh, ask a question. Yeah, that mi tell him, play the song, mi remember what she a seh now. Yuh know what, give me the free promo. You know what, give me the free promo. I thought, I could have got some boom and play the song and call Frost and seh, Frost, dem a tell almost 10,000 people over Lava something. What we can do? Send something to the Cash App now. Although me. Oh, Frost? Protege, my brother, big up. Yo, boy, Protege, yo, brother, Lava is the type of people we bring over here. Protege is here, you know, bro. Right? Corporate company. I just did seh dem want to give away some credit, but I can't deal with dem right now. Yuh see what I bringing over here? I think yuh should send some money at my side, and I'll come here once a week. If yuh feel that, hold on, hold on there. Yuh want me to sponsor a night? Yuh gonna sponsor the night? Can sponsor a night. Any night I'm available, I can sponsor it each week. Okay. Oh, Wednesday night then. No, when I'm available. Wednesday, next week Wednesday, I'll be having my online birthday party. Okay, so and the other Wednesday, I'll be traveling to Orlando. I have some show that side. Okay, what about, and the other Wednesday, I'll be going to Africa. And the other Wednesday, I go somewhere else. No, I'll still be in Africa. Okay. And the other Wednesday after that? It's only Wednesdays yuh do this stuff? No, Monday, Wednesday, Friday. Okay, then we can find some time on Monday if I'm not traveling. Okay, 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 okay. Now, remember, Marcus tell us we a fuck over there, think I'm joking. Then mi realize, mi realize, so why all this time, look how long Chat and Laugh a go on and, like, yuh scared? Why? Scared for what? So why all this time yuh never come over here? For my life, Lava. Every time I come over here, either yuh have World Dawg over here, and remember, so I'm tired of World Dawg now. Every day I see him. Everything just inna my life. Pussyclaat. One little problem, him talk about it like, mi nuh know. Mi nuh know if him respect and rate me, that means like, I means a idol, so him talk about me nuff. Yuh understand? Yeah. But, and then, come over here and see some other people. Mi can't bother talk about dem, 'cause dem nuh important. Dem nuh inna my dictionary, man. Okay, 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 okay. Mi never really come over here and see, like, yuh know? I mean, okay. Selector, mi never see yuh over here talk to Ding Dong or Spice or some of the hot artists dem and dem something. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Yuh out order. Yuh out order. I know, I'm just a talk the truth, brother. No talk. Wait, what's his name? No Chat and Laugh like what? Yuh out order. Wait, Ding Dong over here and Spice over here. Ding Dong come over here, come and promote one song on the help bus. Where song go? Where producer yuh the name? Kareem Hype? Yeah, Straight. The song name Straight. Him play music, him turn producer now. Jesus Christ. Kareem Hype, my brother, your song hot. Remember today we finish shoot the video. Next week, I don't know. Look out for the video next week. Problem. I ask you a question, right? Yeah. Hurry up, we only have 5 more minutes 'cause I have to leave to go to the show. Yes, you, hold on there. Yuh so hot, and before yuh come over here with the 7,000 ad, yuh just bring like 1,000 ad over here. Nobody nuh come here then. Oh, so yuh mean? Okay, no problem. Nobody really come here then. So mi fi nuh feel bad about that? Right now, no, Amari hotter than you, 'cause Amari over here we got 12,000, 13,000. Amari hotter than you. How dem seh? Pussyclaat. Man, nah lie, Chat and Laugh have a buzz. Vicks VapoPatch. Easy to wear. Who name so? Vicks vapors for her. Weh yuh seh, Amari? For the whole family. A who yuh a talk about? Trusted. The lady with the, who yuh, oh, the lady with the tattoo dem. Okay, okay, no, yeah, mi like her, she can sing. So yuh nuh voice her? No, she never ask mi fi voice her. So if she ask yuh fi voice her, yuh voice her? When she nah come fi mash up the studio. What you talking about? It's Lava Place. So, the people who wanna know how much, every day. Secret. Tablet yuh give, yuh put towards it. Every time. Let mi see how much money dem put first, no? And then we can know what we do after. So why yuh have to see how much money dem a put? Brother, yuh know mi always give back to the people. For one thing, if anybody can hate mi or anything, dem can seh mi always give back the people. Remember seh mi find two school already and give away over 40 tablet, yuh know. A true. I remember seh inna the whole quarantine time, mi give away more than 50 tablet, yuh know. A true, a true, a true, a true yuh talk, a true yuh talk. Come out and print it pon billboard. And mi stop do the live thing because people did a get bad mind, seh, yo, mi a give away too much things inna dem area and dem a look bad and this and that. So mi just allow it and do it private. Oh. Nicky Black seh 10. Nicky Black seh 10. I see. Okay, yuh hear that? Unu hear that? Unu hear that? Yeah, but I ain't idea, brother. Yuh know seh mi is all about mi Jamaican people dem. I'm all about mi street people dem more than uptown, right? Uptown people nuh too like mi 'cause dem wonder how a likkle ghetto youth like me from Waltham Park Road come and uplift certain things like that. So mi stick with the people dem. If yuh notice the party dem weh mi keep, my birthday party a one of my biggest party weh if quarantine never, if dem fucking corona never go on, that go on. I remember seh, A true that. A free party that. Water Royal a my next biggest party weh A only 1,500 a mi charge people dem fi go in and drink free. The caliber of person mi is, mi coulda easily keep one a dem 5, 6, 7, 10 grand party, and I don't. Because mi like party with the people dem on the street. Mi like go a Rupsy party, mi like go a Authorized party, mi like go a dem Boom Boom party, and all a dem party in the streets. And that's how we thing there. You understand? Okay, yeah. Yeah. So dem people are the people dem who need the lift and the upliftment, and a dem we stick with and work with, you see mi? Real talk, real talk fi that. Mi nah lie, Shot and Laugh, real talk. I remember seh I deh with inna bus and just a travel with Marcus and hear seh yuh a go give away the thing dem. And mi seh to yuh seh, bro, mi can manage it.